Үтүмэдэ киһинэ буохтун күндү доҕоттор, Рождество на двоих диэн киинэҕэ сырыттым соторутааҕыта уоннаттан ол киинэҕэ обзор таһаарыахпын баҕардым. Ча, аҕалахайын. Сүрүн оруолгаттан бары билэргит буолуо «Игра престолов» тутаах оонньооччута Эмилия Кларк. Араадьыта бэлиэтээн этиэм этэ да, били Эмилия Кларк биир киинэҕэ анньаабыта дии, эмиэ романтическая комедия, били ыалдьар уолга көмөлөһөр. Аатын оннан кэбистим. Ол киинэҕэ били Роско маннык хаастара оонньууллар этэ дии, онно киинэҕэ киһи ол хаастарын көрөн олорор. Аны бу киинэҕэ эмиэ оннук буолуо дии санаабытым баара нормально. Үчүгэй киһи наһаа хараҕа кини хааһыгар быраҕыллыбат. Вот, оттон та киинэ сюжеты киирдэххинэ таптал туһунан киинэ эрээри мин көрдөхпүнэ быдан олох туһунан киинэ курдук чуҥкуйуу соҕотохсуйуу туһунан хайдах маннык Эмилия Кларк ким курдук оруоллаах типа били Дневник Бриджит Джонс короче маннык эмиэ оннук баттахтаах ыллаҕас баҕайы хадара Эмилия Кларк обраһа ити киинэҕэ буоллаҕына маннык тупой кыыһы оонньуур кэрдэрэ маннык хаддер эппиэтинэһэ суох кыыһы оонньуур хаддер маннык комическай ба ситуацияларга түбэһэ сылдьар диэбит курдук хадде күлэдьи тиин баайы кыыс аны хаддера дьинахтин тупой буолуохха хэпти диэхпэр дылы хаддер оннук Короче, онтугатын сөбүлээбэтим. Мата детскай хаос юмордаах курдук. Но маннык комедиятын оправдывайдыыр элбэх баайы комическай ситуациялар, күлүүлээх моменнар бааллар. Чисто для юмора саһыала икки персонаж укпуттар диэби курдук туох кыыспыт буоллаҕына маннык новогодняй оонньуурдары атылыр саҥа дьыллааҥҥы оонньуурдары атылыыр маҕаһыыҥҥа үлэлиир. Ол онно кини тойоно хотуна улаана Санта диэн кытай чүөчэтэ баар. Ол, ол кини киниэхэ биир биир үтүө күн дьаадьа тиийэн кэлэр онно кинилэр любовнай линиялара маннык чисто для юмора эбиллибит курдук а так маннык кыыс олоҕор улахан тугу даҕаны уларыппат ол кинилэр любовнай линиялара Вот, это кыыс Эмилия Кларк артыыстыырын мин сөбүлээтим. Билигин Голливудка инник тупой кыыһы оонньуур диэбит курдук маны романтическай комедияларга оонньуур претендент кини эрэ баар быһылах. Толкуйдаан көрдөххө дии. Вот. А так роль второго плана хайдах эрэ кини уола диэбит курдук буоларбыта. Кини уола артыысын да аатын аатын даҕаны көрдөөбөтүм, билиэхпин да баҕарбаппын диэбит курдук. Хадара маннык деревянный баатык оонньуур буол. Хадара ну баҕар режиссер хоруйан оннук гыммыта буолуо. Но хадара дьиктибай киинэни көрөргө уонна По сюжету буолаҕына маннык проседаниялар бааллар хардара маннык били романтическай баайы маннык момеҥҥа анньан иһэр ону маннык шуткалаан биһэллэр иһин диэбит курдук хадыр маннык быстаалар короче киһи эмоцията ол иһин хадыр маннык киинэ маннык туга табыллыбатах курдук маннык гармонията табыллыбатах диэбит курдук а так вообще сюжета туох жестко маннык шаблоннар бааллар бум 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 типа кыыс бастаан акаары онтон бүтэһигэр үчүгэй буолар диэбит курдук маннык жизненный позицията уларыйар ол уларыйара була түргэн баҕайы маннык наивный баайы простой баайы диэбит курдук маннык ээ мин маннык гыныам маннык гыныам үчүгэй буоллум простой гын мин имэйим простой гынабын эн диэбит курдук хадыр маны Типичный американскай киинэ, короче, развязкатыгар маннык туох баар, вау, эффект баар, хэп, оны эппэппин, спойлер буолуоҕа. Так, кыргыттарга тишүү буолуо. Миэхэ лично нет, 5-6 им баал биэрэхпин биирдэ көрүөххэ хэп. Онтон вот саҥа дьыллааҥҥы курдук киинэ подачалаах дии, оны хайдах билигин Эрдэ баайы таххаабыт хайдах туох эрэ дьон мин вообще лично саҥа дьыллыыр атмосферам суох уонна ити киинэни көрөр хайдах дьикти баа этэ. Хаҥа дьыл чугуһагар таххыбыт этэ буола баҕар арый атмосфернай хаос буолуо этэ. Уонна биир тугу сөбүлээбэтэҕим диэн маннык инцидент баар хэп короче кыыс тугу эрэ тупи гынар короче ол ол онно була маннык көрдөрөллөр биһиэхэ зрителлэргэ чык көрдөрөллөр потом буоллаҕына Ол сыыһаны оҥорор буолаа дии. Ол сыыһаны оҥорбутун кэннэ ол момены иккистээн маннык типа флешбэк курдук көрдөрөллөр зрительгэ. Типа. Инники биһи ол өйдөөн көрбөтөхпүт что ли диэх курдук ону типа биһини зрителлэр типа акааралар диэбит курдук мэ бу маны кини тупик гыммыта өссө көрүн диэбит курдук аны хайдары ону наһаа прямойдук көрдөрөллөр ону хайдары сөбүлээбэтаам хайдары кыра оҕолорго көрдөрөр курдук диэбит курдук ону кыра оҕолорго киинэ диэххин кыра оҕолорго киинэ буолбатах онно улахан взрослый баай темалар им бааллар ононтон бэҕэт билин көрүөххүтүн баара булаххытына көрүн мин Оннук куһаҕан диэбэппин. Биирдэ көрүөххэ сөп, киһи новогодний настроение ылыан сөп. А уонна сэрба звук кыракый баа курдук это хайдар муну бүтэһигэр шо баардык ыллыылар индия курдук дьоллоох ба хэппээн концовка буолар индия курдук та ол онно хайдар муну звук тиийбэтэ короче миэхэ хайдара кыракыйдык холбаас бүттэр да хайдаҕа да билбэтим ол иһин дьикти баа это Да вот маннык курдук обзор буолла кылгас, түргэн, оннуттан информативнай буола дьаһаныбын. Ол иһин ото күндү доҕоттор лайкта турорун, бу киинэҕэ сылдьын, көрүн, ханалаан. Уну тош шакаһабыттан, доҕоттор кутугар кэсээн. Көрсөххө диэри.